Himachal Pradesh Unnao tongnai khoroksa bwrwi 25 bosor umorni Ansikha 24 September ni salo bini kaijaknani din tongmani phiaba aboni salsa swkang no 23 September ro bini langma chowi thangkha arop khlaijaka Bharatiya Sena khlai tongnai Parbesh bo mungoi khoroksa borok ni sako o borok baino bini kaijaknani tongmani asalo hingke kubui mamlao ta mankha phaidi joto kubui kok saiman lainai kaham khlai oboni uklogni story ro 2024 salo 25 bosorni Ansikha tei foji khlai tongnai Parbesh bai borok khorokni hamjaklai thanglaikha ek bosor borok living relationship o tongmani yagulo Ansikha wansukha borok khorokni eklogino sar jibon tongsinai tei kaijak laisinai hinui aboni yagulo khino Parbesh Ansikha bai court marriage khalaisilaka borok khoroknoi phiaba borok court marriage khaimani yagulo phano borokni jani jani nogo kebo phano kunu sawi manya officially borok husband wife wngmani yagulo court marriage khlaibaimani yagulo borok oyu hotel o thangoi borokni puila kaijakmani hor ar jagao katikha aboni yagulo khino borok jani jani nogo thangoi paibaikha bwrwi hingke to bini nogo thanga Parbesh hingke bini duty o suti langkha o bongni story tongthokja thok tei hamjaklaimani jagao pherang kokka jefuru Ansikha pregnant wngwi thangkha bini ogo bwsachu jakkha afro aboni yagulo khino Ansikha saka Parbesh no o kogrok no nongni borok rok no sanani nangnai saya hingkele bipot koto se wngnai hini o kogrok no le khogui manglak rok hini saka Parbesh no phiaba Parbesh hingangke omohai permanent bo bai tongnani muchungjagya bo haino Ansikha no use mise khlai tongo phiaba Ansikha hingangke bono lifetime ni bagui bini husband hini wansugui nawi sikha phiaba Parbesh hingangke bo kisa phano muchungjagya bo bai tongni shudu use mise khlai tongo o bini bihigno jefuru Ansikha o kokrok nutui saimani thangka jebono use khlai tongo Parbesh ni apro Ansikha bini paribar ni joto family ni borok rok no relatives rok no sawai rebaikha nok rogo je borok khorok nei hamjaklai tongmani bosor kaisa aboni yagulo borok court marriage khlailai silaika aboni yagulo kheno pregnant wngwi thangka hai kokrok joto line to line saka bini family ni borok rok no family ni borok rok no o kok no samani yagulo family ni borok rok pai bubu jakkha tobo tok jakkha hibu hinjaka phiaba horoksa bwsajengni emotion eba kheba bini dukhu kosto no naile bwsuk tongnai paithak digi wo buma bukhaba go suina kha ko suina mani yagulo wansukha Parbesh ni family ni borok rok bai bini family ni borok rok malai lainai hinai thangoi aboni yagulo kheno mal laikha joto kubui kokrok salaika salaimani yagulo decision nakha dakti dakti no kai ranai te pandit ni panjikarok nai mohorat rakti khlaika sadini borokni kaijakmani din mohorat angkha 23 September hingke afroki no borok no kai rejaksenai date fix wngwi thangka buma bupha kone mililaioi aboni yagulo kheno nogo sadini mohor ba tongthokja tho gan rok bajana rok tei nogo tayari rok cholai tonglaio sadi rok ni tei Ansikha bo kaijaknani bagui bini mani khwnui ri rok jewelry rok joto no ready khlaijak 22 September yakhe ba sadini ekdin swkang Parbesh Ansikha no call khlaio Parbesh aboro sawo angni nok ganase omo hai kok no Ansikha khnaoi bo hamjak sukha tei bo dakti dakti khlai ready wngwi nakha Parbesh bai malainani bagui Ansikha wansukha bini husband bono kaijaknani swkang kuno surprise rok rinani wngna hinai aboni yagulo kheno Parbesh bai bo thangka baiko kawoi aboni yagulo kheno tlangkha bini bwrwi no beraikha time rok spend khlaika 4 ghonta beraimani yagulo bono sine nukya jaga sringsrok jagao tlangwi thangka bini bai aboni yagulo kheno je jagao borok rwi sringsrok jagao Ansikha no tokhlai ar jagao no bono jaku bai hamla khlaika te ar jagao no bini paithak langma chonani nangkha Ansikha ni abo bini husband katal angnani nai tongmani ekdin swkang kaijaknani je army wngthanio bo chakoma mani o chakor baino bini bihik no bwthari sikha o army aboni yagulo kheno
Parves ni bini chacha Sanjay bobo ex army no ar jagao thangoi borok khorok ni milewoi o mangkwthwi no karini eba kheba baini petrol luklai ar jagao no bono soksai rekha jate kebo phano bini mangrok no sinui tamangthung hinui bono haike soksai kalangmani yagulo Parves tei bini chacha Sanjay jani jani lamao nogo kifilai thanglaika kono ungya suk khlaioi tei 22 tarik ni horo je puro bini bwsajak nogo phailiya abroke no nokni borok belai kheno wana jaklaika tamni hingke aboni tendi no kheno bini se kaijakmani din biango kwmawi thangka hinui belai kheno wana jaklaika nokni borok rok aboni tendi no je puro police station hangoi Ansikani missing diary file report sangnani thangoi tongo abroke no khobor mankha koroksa sinin nungya mangkwthwi soksajak lama kinaro mankha hinui tei o mangkwthwi bo khoroksa bwrwini hinui sinijagoi tongo aboni yagulo kheno o mangkwthwi no postmortem khlainani bagui rewoi rohorkha postmortem khlaimani yagulo saimon khaje abo ansikano hinui tei o kokrong no tui nogo jaspartal sungmani yagulo postas khlaimani yagulo saimon khaje abo uklogo je thwimani ansika aboni uklogo keboni yak wngwi manya obo Parves bini je kaijaknani chela tongmani obono khlaikena hinui tamni hingangke bo kisapano bwrwino sajakya kaijaknani musungjakya bono khlaikena hinui salaikha nokni borok rok aboni yagulo kheno Parves no bo arrest khlaina haka arrest khlaioi puila o hingangke interrogation khlaimani gosia wngwi tongo Parves aboni yagulo kheno bono botok khlaioi deeply interrogation khlaimani yagulo joto kaisa khlai khuk chengnani chengkha joto khuk chengmani yagulo bono police rokni hirasa bo romoi chobui narakha।